Þjóð mun rísa gegn þjóð og ríki gegn ríki. Þá verður hungur og landskjálftar á ýmsum stöðum. Allt þetta upphaf fæðingarhríðanna. Það ógnvekjandi. Hamfarir koma samkvæmt spádómum Biblíunnar. Engin leið til að bjargast frá síðustu hamförunum í spádómunum? Guð hefur alltaf kennt okkur leiðina til björgunar ásamt spádómum hamfarir. Sannarlega skráði hann í Biblíunni leiðina til að bjargast frá síðustu hamförunum. Það voru 2 lönd sem trúðu á Guð. Norðurhluti Ísraels var eyðilagður í stríði, en suðurhluti Júda var varinn. Hvers vegna var aðeins suðurhluti Júda varinn fyrir stríði? Það var vegna þess að Norður Ísrael hélt ekki páska, en suður Júda hélt páska. Jafnvel stríðshörmungar liðu hjá vegna páska. Hvaða leyndardómur falinn í páskunum sem ræður því hvort ríki rís eða falli? Við skulum finna leyndarmálið í gegnum uppruna páskana. Um 1490 og 8 fyrir Krist, áður en frumburðarplágan gekk yfir Egyptaland, bauð Guð Ísraelsmönnum að halda páska. Það vegna þess að hann lofaði að blóð páskalambsins yrði tákn og að ógæfa myndi líða hjá þeim. Þess vegna nafn hátíðarinnar páskar, sem þýðir að hörmungar líða hjá. Allir þeir sem héldu páska með því að bera blóð áskamals lambs á dýrakarma og borða steikt kjöt að kvöldi hins 14. dags 1. mánaðarins samkvæmt hinum helga tímatali voru frelsaðir frá dauðapláginni samkvæmt fyrirheiti Guðs. Hins vegar urðu þeir sem ekki héldu páska fyrir dauðapláginni. Getum við þá sloppið við hamfarir með því að slátra lambinu og halda páska? Jesús, sem kom til jarðar sem veruleiki páskalambsins, beið hins 14. dags 1. mánaðarins samkvæmt hinu helga tímatali þegar páskalambið skyldi fórnað. Hjartanlega hef ég þráð að neyta þessara páskamáltíðar með yður áður en ég líð. Hann kenndi okkur einnig nýja sáttmála páskana, hátíðina þar sem við neytum holds og blóðs Jesú, páskabrauðsins og vínsins. Þess vegna getum við á þessum tíma umflúið hamfarir með því að halda nýja sáttmála páskana. Nú standa spádómarnir síðustu miklu hamfarinnar enn frammi fyrir okkur. Sjá, dagurinn kemur, logandi sem eldstó. Þá munu himnarnir líða undir lok með miklum gný. Frumefnin sundurleysast í brennandi hita og jörðin og þau verk sem á henni eru uppbrenna. Eins ætlar Guð með sama orði að eyða með eldi himnunum sem nú eru ásamt jörðinni. Hann mun varðveita þá til þess dags óguðlegir menn verða dæmdir og tortímast. Eina leiðin til að bjargast frá síðustu hamförunum nýja sáttmála páskar. Hvaða kirkja heldur páskana að kvöldi hins 14. dags 1. mánaðarins samkvæmt hinu helga tímatali og kenningu Jesú? Eins og heimstrúboðssamtökin. Kirkja Guðs. Eina kirkjan í heiminum sem heldur páska með brauði og víni eins og síðustu kvöldmáltíð Jesú Krists.